Kufikitsa mwina anthu akhonza kutaya miyoyo, koma tingopempha kuti zikachitika zinthu za mtundu umeneyo, tipemphe ndi kukhulupirira kuti apitiriza kubwera ndi kumadzudzulanso, chifukwa chakuti sikale tataya mnyamata amene anali chairman wa chipani cha Malawi Congress Party kwa achinyamata ku Ndilande anaphedwa, koma pene paja sitinamve chidzudzulo china chilichonse. Komanso tinaona phungu wa nyumba ya malamulo wa chipani cha DPP akunena momveka bwino kwambiri, kunena zokuti aliyense amene angaoneke atavala makaka a Malawi Congress Party amene aotchedwe ndikuti aphedwe. Patapita masiku ochepa mnyamata uja anaphedwa, koma sitinaone chidzudzulo china chilichonse. Tinamva atsogoleri anamalomba ndi anzawo akunena zoti tikukudziwani kumene mumakhala. Tikati tikukudziwani, tikukudziwani pamene mumakhala, ndipo ngati mufuna kuti mukhale amoyo, samalani. Kuyankhula kwa mtundu umene uja nkuonetsa kuti tikhoza kupezani ku nyumba kwanu, mukhoza kuphedwa, koma sitinaone mabungwe, sitinaone atsogoleri akudzudzula. Ndiye tiyamikire kuti achiona kuti zikachitika zinthu zina zosakhala bwino, tiye ndidzudzula. Koma timangofuna kupempha kuti tiye tipitirizenso muja anachitira a MP aja a DPP kunena zokuti ipha aliyense wa Congress. Bwanji olemekezeka a Peter Mutharika osamudzudzulako mwana wanu uja? Muja anachitira anamalomba kunena zoti tikukudziwani kunyumba kwanu, olemekezeka a Peter Mutharika bwanji osamudzudzulako mnyamata wanu? Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiye tionenso mitu yake. President Chakwera wayamikira sukulu ya ukachenjede ya Magu posula akatswiri pa maphunziro zimene ndi zothandiza pa chitukuko cha dziko lino. Boma lati lipitiriza kulemekeza maufulu osiyanasiyana a anthu, kuphatikizapo ufulu ochita zionetsero zabata ndi mtendere. Ndipo dziko la Malawi lati ndi lodzipereka kuthandiza Malawi kuti ikwaniritse masomphenya ake achitukuko. Popitirira ndi nkhanizi, kazembe wa dziko la Britain kuno ku Malawi a Fiona Ritchie wati dziko lawo ndi lodzipereka kuthandiza Malawi kuti ikwaniritse masomphenya ake achitukuko. Kazembeyu wanena izi pamene amakondwerera kuti dziko lawo ndi Malawi akhala pa ubale wa zaka 60 komanso kukondwerera tsiku lobadwa la mfumu ya mdziko la UK, Mfumu Charles yachitatu. Austin Fukula walemba ripoti. A Ritchie ati ubale wa Malawi ndi dziko lawo ndi woposera zaka 60 zomwe akukondwerera panopa. Apa kazembeyu anati dziko la Britain lakhala likuthandiza pa chitukuko cha dziko lino pa zaumoyo, maphunziro komanso pa ngozi zogwa mwadzidzidzi monga namondwe wa Freddy atachitika, mwa zina. Iwo ati dziko la Britain ndi bwenzi lomwe limatsindika ntchito zake kuti malo monga Malawi achoke mu umphawi komanso asiye kupempha thandizo. Nduna yoona maubale a dziko lino ndi maiko ena a Nancy Tembo ndi amene anayimirira boma pa mwambowu. Iwo ayamika udindo omwe mfumu ya ku Mangalande ikugwira maiko a mbungwe la Commonwealth polimbikitsa ufulu wa demokrasi, ulamuliro wabwino, mtendere, mwa zina. Apatu iwo ati dziko la Malawi likupindula mu ntchito zachitukuko zomwe boma la Britain likupitirira kugwira mdziko muno. Mwambo wokumbukira ubale wa zaka 60 pakati pa maiko awiriwa ukanachitika mu Juni, koma wachitika pa 14 Novemba pamodzi ndi mwambo wokumbukira tsiku lobadwa kwa mfumu Charles ya ku Mangalande. Izitu ndikamba kuti mu Juni dziko lino linali pachisoni pomwe tinataya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino pamodzi ndi anthu ena 8 pa ngozi ya ndege. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Bungwe la USAID Malawi lati mgwirizano wake ndi kampani ya Pyxus Agriculture Malawi ukuthandiza kupititsa patsogolo ntchito ya zaka 5 yothandiza makampani amene akudzala mitengo ndi kusamalira nkhalango mdziko muno. Mkulu wa bungweli a Jeremy Venable amayankhula izi ku Mzuzu pa msonkhano umene kampani ya Pyxus Agriculture Malawi inakonza pofuna kugawana zotsatira za kafukufuku yemwe nthambi, mabungwe komanso makampani akhala akupanga pa nkhani za nkhalango. Chimwemwe Milulu ali ndi zambiri. Pozindikira kufunika kwa nkhalango pa umoyo wa munthu ndi chitukuko cha dziko, Kampani ya Pyxus Agriculture Malawi ndi thandizo la zachuma lochoka ku bungwe la USAID inakonza msonkhano wogawana zotsatira za kafukufuku osiyanasiyana imwe akhala akuchitika mu nkhalango za mdziko muno. Poyankhula ku Mzuzu, mkulu wa kampani ya Pyxus Agriculture Malawi, Ronald Ngwira, wati msonkhanowu ndi ofunika kwambiri pa ntchito yoteteza nkhalango kuti zipitirire kupindulira anthu ndi kukweza chuma cha dziko lino. Kumutsina khutu m'bale wa mnansi kuti ngati ukuyamba bizinesi imeneyi, bwanji mupewe izi ndi izi, chifukwa ifeyo sizinatipindulire. Nde kafukufuku amene tikugawana pano ndoti school fees yoti wina ngati analipira kale, anaphunzirapo, mmalo moti wina akalipirenso school fees, bwanji angomvetsera zimene akunena anzakeyo, atengepo malangizo kuti nayenso apezepo phindu. Pa msonkhanowu, mmodzi wa akuluakulu ku nthambi ya kafukufuku wa nkhalango, Forestry Research Institute of Malawi mchingerezi, a Dave Moyo, akuti nthambi yawo ikukumana ndi mavuto angapo pa ntchito ya kafukufuku ndi kuteteza nkhalango mdziko muno. Pali ntchito zina zimafuna ukadaulo wapaderadera. Tsono ngati department tili ndi ma gap ma side amene kuna kuti mwina si monse mmene tinakwanitsa kutseka kuti tikapeze ukadaulo okwanira. Tsono imenenso ndi challenge kwa ife, kumakhala kupempha kuti mwina patakhala ma training apaderadera kuti tithe kuphunzitsa anthu amene akhoza kukagwira ntchito zimene zimafunika ukadaulo wapaderadera. China, mwina ma resources nthawi zonse samakwanira iyayi, ndipo pamapezeka kuti timalephera kukwaniritsa zina ntchito zimene takoza olo kulephera kukafikira madera ena amene tinapanga plan kuti tikafike, chifukwa chonena kuti ma resources amene ali nawo sakutola kukafika kumeneko. M'mawu ake, mkulu wa bungwe la USAID Malawi Pyxus Partnership, a Jeremy Venable, anati kupyolera mu mgwirizano omwe anasayinira, bungwe lawo lathandizira kuti kampani idzale mitengo pa mahekta oposa 500 mchaka choyamba, ndipo lipitiriza kuthandiza pa ntchito zina zoteteza ndi kusamalira nkhalango mzaka zina 4 zikudzazi. Nkhalango zomwe zatetezedwa bwino zili ndi kuthekera kochepetsa ululu wa zotsatira za kusintha kwa nyengo. Chimwemwe Milulu, MBC, Mzuzu. Komiti yapadera imene ikuchita kafukufuku wa ngozi ya ndege imene inapha yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, a Saulos Chilima, yati yamaliza mbali yoyamba ya kafukufukuyi yomwe inachitira mchigawo chakumpoto kumene ngozi inachitikira. Malingana ndi chikalata chimene wapampando wa komiti, Justice Jabbar Alide, watulutsa, komishoni yamalizitsa mbali ya kafukufuku yachiwiri imene inachita mchigawo chakumvuma komanso pa khonsolo ya Zomba. Pakadali pano, komiti yayamba gawo lachitatu la kafukufukuyi lomwe likuchitikira kumwera kwa dziko lino, ndipo mu gawoli iwo akhala akuyankhula ndi anthu aliwonse amene akudziwapo kanthu za ngoziyi. MBC yaonjezera masiku amene anthu akusankha asangalatsi a chaka chino amene akufuna kuti apambane pamwambo wa Entertainers of the Year umene uchitikire ku Lilongwe mwezi wa mawa. Malingana ndi mneneri wa bungweli, Achisomo Mamadi, izi zithandiza kupereka mwayi kwa ena amene sanapange chisankho chawo. Iwo akufotokoza. Tinayika kuti Amalawi tapatse mwayi woti asankhe amene asangalatsa kuyambira pa 4 November mpaka pa 15 November, koma munivomereza inu kuti tinali ndi mavuto a network. Ma network onse amakhala ngati akuvuta masiku makamaka 2 ndi 3 oyambirira. Ndiye ngati komiti takhala pansi, tachiona cha nzeru kuti bwanji tiwonjezere masiku amene tinataya aja kuti tapatse Amalawi ambiri mwayi oti asankhe asangalatsi awo. Ndiye kwa ife nkupempha kuti nthawi ija tawonjezera tsopano. Sitifunanso tikhale ndi nkhani ngati ya chaka chatha kuti ayi, nthawi inali yochepa, ambiri sitinadziwe. Tawonjezera kuti anthu ambiri akhale ndi mwayi. Chaka chino Entertainers yasinthirapo pang'ono. Ngati mwaona tafotokozamo, tapereka ndithu mimwayi iwiri yosankhira asangalatsi athu. Koyamba timagwiritsa ntchito SMS yokha chaka chatha. Pano kwa iwo amene ali kunja, iwo amene ali Malawi muno ndi intaneti, tapatsanso mpata kuti atha kupanga ndithu pa online, kutanthauza kuti mwambo wayamba kukula pang'ono pang'ono kuposa amene ali chaka chatha paja. Ndiye tikufuna Amalawi akhale nawo gawo la zochitika zimenezi popanga nominate, komanso tikatsekula voting pa 25 November, nawonso apange nawo kuvota. Mabungwe amene amalimbikitsa za ufulu wa amayi komanso atsikana aulumali akhazikitsa ndondomeko zothandiza kulimbana ndi mavuto amene atsikana ndi amayi aulumali amakumana nawo pa nkhani yopititsa patsogolo miyoyo yawo pachuma komanso moyo wa tsiku ndi tsiku. Wapampando wa mabungwewa, a S Tambite, akhazikitsa ndondomekoyi ku msonkhano okambirana zopititsa patsogolo ndondomeko zothandiza anthu aulumali kupindula mokwanira ku ntchito za mthandizi kuchokera ku boma. Zimene zikuchitika kudzera ku bungwe la Spinal Injury Association of Malawi, SIAM. Bungwe lakunja la Disability Rights Fund, DRF, ndilo lathandiza zokambiranazi. Mayi Esther Mbite akufotokoza zambiri. Nawo ndondomeko imeneyi tikhala nayo kuyambira chaka chino cha 2024 mpaka 2031. Chaka cha 2031 ndi chaka chimenenso kutadzapitidwenso kukawunikiranso kuti kodi mayiko apanga chani kumbali ya zimene ananena nthawi imene zofunika kuti mayiko akonze. Ndiye tifuna tipange follow, titsatire ndithu mwatsatanetsatane kuti zimene takambirana ndi boma zitheke, kuti nthawi imene tazapita kukapanga ripotipo tikakhale kuti boma lathu la Malawi lakwaniritsa kukumana ndi mavuto amene azimayi ndi atsikana aulumali akumana nawo m'Malawi. Mavuto awa ndi ambiri, koma ochepa okha amene ndinganene ndi kupezeka kwa azimayi kana kuyimiriridwa kwa azimayi ndi atsikana aulumali maudindo akuluakulu, pana maudindo amene akupanga ziganizo zoyendetsera dziko komanso ziganizo zoyendetsera boma lathu, komanso kuti azimayi ndi atsikana azipeza njira zabwino za umoyo mosavuta, maphunziro azipezekanso mosavuta, kuti atsikana athu amene ali ndi maulumali osiyanasiyana akwaniritse kuphunzira, kuti kulimbikitsa mmene tikulimbikitsa boma kuti litiyike m'maudindo, tizipezeka m'maudindo opanga ziganizo, atsikana ajaso pamene ife tikukula adzapitirize zimenezozo, kuti kutsogoloko dziko lidzakhale lokomera wina aliyense posatengera ulumali umene ali nawo. Mu nkhani za masewero, nthambi ya boma yoyang'anira masewero ya Sports Council yati ili ndi chikhulupiriro kuti nyumba ya malamulo iloleza mwamsanga ndalama zomalizira kumanga bwalo la zamasewero la BAT mu mzinda wa Blantyre. Mkulu wa zamalonda komanso zomangamanga ku nthambi, Alimbani Matola, amayankhula izi pamene komiti ina makamaka komiti ya nyumba yoyang'anira chisamaliro cha anthu inakayendera malowa. Iwo ati ali ndi chikhulupiriro kuti komiti ikapereka ripoti ku nyumbayi ya zomwe aonera ntchitoyi, ndipo zipangitsa kuti aphunguwa akavomereze kupereka ndalama zomalizitsa bwaloli. Amatola akufotokoza zambiri. Tilokhutira chifukwa iwowa ali ndi ntchito zingapo. Choyamba ndi amene amachita approve budget, kotero kuti ndife okondwa chifukwa budget yoyambirira adatipatsa 1 billion. Kachiwiri, timafuna adzadzionere status imene ntchito ilili, kuti akamakapanga budget review ationjezere ndalama zina. Ndiye ndiokhutira kuti ngati anu ake amaona opakula ndalama abwera, ndiye kuti tikukhulupirira kuti achita prioritize, ayika patsogolo m'mapulani mwawo kuti atipatse ndalama zochulukirapo. Kachitatu, iwowa ali ndi udindo oyimirira anthu pa zimene zimakhudza Amalawi, ndiye ndife okondwa kuti kubwera kwawo ndiye kuti Amalawi onse adziwa za zimene tikupanga ku BAT. Komanso pomalizira, ali ndi udindo wa, pachingezi timati oversight, kauniuni, kalondolondo kuti ntchitoyo ikuyenda bwanji. Ndiye zimenezi zikutipatsa chithunzithunzi kuti boma lili ndi chidwi kuti BAT iyende bwino komanso ithe msanga. Nkhani yayikulu ndiyona kuti pali commitment kuchokera ku boma kuti ma stadium onsewa ndi ofunika. Mudziwe kuti ngati Malawi National Council of Sports, ife timayang'anira masewera onse, ndiye ife kwa ife ndikutenga guidance imene akuluakulu aphungu akutipatsa, so ndife okhutira ndi guidance imene akutipatsa. Ndipo pomaliza nkhanizi, nayinso mitu yake. President Chakwera wayamikira sukulu ya ukachenjede ya MAGU posula akatswiri pa maphunziro, zimene ndi zothandiza pa chitukuko cha dziko lino. Boma lati lipitiriza kulemekeza maufulu osiyanasiyana a anthu, kuphatikizapo ufulu ochita zionetsero zabata ndi mtendere. Ndipo dziko la Malawi lati ndi lodzipereka kuthandiza Malawi kuti ikwaniritse masomphenya ake achitukuko. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Mwakoma nonse.